Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Olga, nga iti agdama, kat adda iti Malaysia. Gamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kani Ani Lamosen kan ti pamilyana di Tapico, La Trinidad. Kastamat a shout out kani Gabriel Waknag kan ti pamilyana di ta 76B Santo Tomas, Lower Balakbak. Makablaawan pa iti Pascua family iti Umingan, Pangasinan from Teresita, Pascua. Abilis family di Tabanggar, La Union ken Bulinaw, Pangasinan from Mary Rose Abilis, Castile. Happy birthday to my brother-in-law Engineer Cirilo Niveras iti Baguio City ken to my nephew Jerwin Dagdag iti Nalvo Sur, Luna, La Union from Nida Niveras. Belated happy birthday kanila kay ko Lamberto Pasion Jr. Kan shout out iti anak ko ani Leslie May, kan apok ani Anaya Faith, kan Noli Andes iti Villa Carmen Ramon Isabela. Belated happy birthday kani ading ko Jerry Padilla di Tasamonte, Quezon, Isabela from Shants, Padilla. Makablaawan ti family Agilan iti Sawat, Tagudin, Ilocos Sur from Michael Jonah Gilian. Family Kaligiran ken Turquesa from Angel Turquesa iti Saudi Arabia. Shout out kada Susana Madrid ken Noemi Santos. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Olga. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Olga,
Kat iti agdama, addaak dito'y Malaysia. Dua kami laang nga agkabsat kanimanang Feli. Marigrigat kami laang manang, ngam di na kami binaybayan dagiti dadakkel mi. Ingka gumaan da nga insakad ti panagbiag mi, ngam gapo iti nakaro arigat. Agpada kami kanimanang ko ang nakaragpat laang iti umuna at tukad ti kolehyo. Daytamot la siguro ti rason, no apay ang nagbalinak a black sheep manang. Iso nga itinaganos nga edad ko, naaddaan akon itinadagsen a responsibilidad. Anay ko, nagsakit di tiyan ko. Tatang, tulungan Tatang, anay Nay, ko. apa yan, Olga? Nagsakitan di tiyan ko, Tatang. Anya, amangan no aganak kan? Tatang. Ay, masapol nga ipan kan iti ospital, Olga. Aganak ka lakit, day. Asino ngay tada iti ospital anang bantay ka ni Olga, lakay. Ni Feli amanang na atin ang sukat kanyak nga agbantay ijay. Tadadag itinaskan nga asikaswag, bakit? Kasta ka di. Naimbag lakit din ta nasingpot ni Feli nga inaunata. Lakay. Manipod idinagsardeng dan nga agadal. Inka gumaan ni Feli tinanggad, isa ang makatultulong kadata ita. Amoklatan ti kayat mo asawan, lakay. Diyak matkit ni sidsideran ti buredak ta. Nga mamuta nga agpadpada no anya ti pudno. Wen, nagrebelde ni Olga, idi saan ta nakabailan a pagadalan. Nakibarkada, kat dayjay, nasikugan. Naimbag kumaan intong palti nakasikog kan kuana. Hingam saan mait? Di itapay pulos nam, amo dayjay alalakay. Lakay. Ang kas naganak, saan arumbang abaybay ang tanol ka? Masapul asaranayan talatta ti anak ta. Oh, adto'y ti anak mo, ading. Manang Feli. Nakalunglong po ang maladaga ti anak mo. Nag-cute. Oh, apay ading. Ada ka di parikot? Kagurak day tanga ubing. Olga. No saan aga po iti day tanga ubing? Sa anak ko maanaikan iti balay iti danda ni makatawan. No jak insikog day ta, ado ko matinaramidak. Ading, saan arumbang ti kasta nga ibagbagam? Apay kit tinasaan? Awan basol ti anak mo, ading ko. Basol na, no apay anag ba nagkakastoy? Basol day ta maladaga. Basol na. Kastagayam ti imbagbaga di adem. Wen tatang, maasyanak lakat nga rudan iti kaanakak. Awan mo't ngamin at talaga ti basol di impas ngay na. No adaman ti rumbang asideren iti nagbanagan na. Awan ti sabali no di isumot la amismaw. Nakunayon, tatang. Hanggang saan tayo asar nga nabagbagaan di adem, Fele.
Nakulaapan laeng ti panunot day jay gapoy tinagbanagan na. Isumuti ko nak, tatang. Si katimasan sa na makadwana tamay-may sa tisilidyaw. Si kangarod ti kang runa namang bagbagakan ko anawain. Aramidak day tatang. Saan kayo ang madanagan? Agyaman nak Feli, anak ko. No apay mo't nga minasaan nakaskan ka di adim. Ha? Anya ti kayat yu asawan, tatang? Nagadayo nga min tinaggidyatan ti ugali yaw. Nakasingsingpot ka. Responsable ka. Ngam ni ulgamot tayo. Natangkan ti ulo na. Aramidin na lata no anya ti kayak na. Itata nakaawid kayo ni ti anak mo dito'y balay, kaya't kaakasaritay tinalapat, Olga. Maipapanitan niya, tatang. May papankan ka kan iti kasasaad yung aginaa. Saan asinsinan a responsibilidad ti sinarek mo anak ko? Iso ama Mabalin ka di, tatang. Kaya't ko ti agina na. Ay, Saan asinsinan tinapasarak iti siyam abulan? Apa nang isikog ko iti dayjay nga ubing. nay, apay nga kasta ti saom anak ko. Anak mo ti impas ngay mo. Gam agsasao ka, kaslakit din awan apulos ti patagnakan ka. Tatang, Daytoy ti laglagi pom Olga. Addan anak mo. Masapul nga agbalin ka a responsable nga ina para iti anak mo. gapoy tinagbanagak manang Emmy, ginurak ti lalaki anang loko kanyak. Ngam tirigat na, karaman a ginurak ti anak ko. Saan mo ta nagsarsardeng dagiti dadakkel ko, karamanan ni manang ko a Feli anang bagbaga kanyak. Ngam uray anya ti aramidek, talaga ajak maaklon a nagpasngayakon. Ni nga rod manang Feli, kandag iti dadakkel ko ti ad-addaan na ngawawir iti maladaga nga impasngay ko. Katsyak, nagbibiyaga kakasla balasang. Tauray no nakastrekak iti panggadan, jak pulos ammo ayali ka, wano gastusan ti pagkasapulan ti anak ko. Nadaras nga rod ti panaglabas ti tawan, manang Emmy. Lola, ayan ni Mami. Ay naapok, saan pa'y asimbangpot ni mamim nga Olga? Saan, Lola? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ni Mami Feli. Ha? Ayan ni Mami Feli. Neneng apok. Ni Feli, kat ikit mo. Ante ti rumbang nga iyawag mo kan kuana. Jack kayat, Lola? Ha? Apay nga'y apok. Saan nakalav? Anya? Ni Mami Feli, ti Mamik? Naganos ka pa'y lang amin apok. Isamatikaw ka pa'y laang. Ngam di mo ko maliplipatan ani Olga ti pudno nga inam.
kasta nakaturugan ni Neneng nga apo ko ta. Wala kay, narnakanan. Ni Feli tinang paturog kan kuana. Apa man asimangpot ni Feli nga anak taman ipod iti trabaho. Pinaturog na adagosan ni Neneng. Ay, anyan. At dapay nabigbigan ni Neneng amami na ni Feli nga ikit na laeng. Ngam ni Olga mismo nga inana. Ay kasanumot ngamin, kat di man la ikaskaso apulusmot ni Olga ti anak na. Bakit? No adda dito'y ni Olga, di naman la ipaayan iti atensyon ni Neneng. Kaslasaan nga iso tinangipas ngay. Huwag nga raw. Sapay sa balit isumbat na no kasarita ta maipapan iti anak na. Naimbaglaangan ta responsable ni Feli nga anak ta. Naku namon. At dapay nga isutin ng padakkel kan ni Neneng sipod na ipasngay. Ngarud idinto ani Olga, kaslasaan nga anak ti pangibilbilangan na ni Neneng. Talaga asaan? Kas ita, duan arabi asaan ang nagaw-awid. Talaga binaybayan nan ti responsibilidad na iti anak na. Unayin, Olga. Anyan ti kasta nga aramid mo. Apay manan aya tatang. Apay nga itala nga nagawid ka. Kaslawan anak mo arumbang nga si kaswan. Talagamot ngamin nga awan. Anya? Oh, apay akaslan naklaat kayo ngay tatang. Ulit man timbagam si ka, Olga. Awan ti anak po kunak tatang. Apay atinong padak ngay. Tapno maarewang ka kat bareng no makariing ka iti kinapudnaw. Ha? Nagalaslakit ni nagit isang sawang mo si ka, Olga. Asino ayat ti malaam? Saan mo't adakas ti ugali mi iti inam? Pinadakkel da kamot iti nasaya at ngum apay akas ta ti ugalan. Anya aya ti mading nga ugalik. Nita, agdamag ka pa'y laeng. Kaya't mo, takabilan ka manan, No day ti pagragsakan nyo. Sige tatang, kabilan dak. Tongkilan dak. Talaga sa balit to ugalim, Olga. Diyak amo na sino titim mawidam. Makapasurang to ugalim. Sino kaitayan ko na, Barok? Siyak na Oscar nana. Kasingid ko na Olga. Umay ko kumasanungkaran. Kayat mo ka di asawan. Agar-aram ka kankwana. Uwan nana. Jack ilibak day ta. Sa dino ngay tinagamamuan nyo iti anak ko. Agpada kami nga agpapay iti fast food chain nana. Kasta ka day. Uwan nana. Nagbalin kami anasinghed. Kaya tangay siya akong malapdan ta agayat kan kwa na. Inkadang kong tagdaton. Barok, mariknak at nasaya at katao. Kan mamati ka nasaya at ti intensyon mo iti anak ko. Agyaman ak makita yu ti sinseridad ko, nana. Amom ka din nga adda anak ni Olga. Anya? Jack amo day ta, nana. Sa bagay, di na ngamin bigbigan ti anak na. Ngam tangay adakan ditoy, ken pangururayam moten ka ni Olga. Dumngag ka, tada isalaysay ko ken ka, Barok.
Naira na nga awanak iti balay idi simmarungkar ni Oscar manang Emmy. Tijak impagarop, imbaga kenkwana ni nanang tipudno maipapan kanyak. Diyak ngamin ibagbaga idi nga da anak ko iti kinabalasang, tatalagaket nga rod adyak maaklon dayta. Naamamupay ni Oscar ni neneng nga anak ko, kastamoten ni manang ko a Feli. Gapu iti napasamak, nadlaw ko akim mayakay kanyak ni Oscar. Ngamket di, masansan lata sumarungkar iti balay ng runa no awanak. Kinasaritak nga rod ni Oscar. Naimbagmat tanaranaan ka dito dressing room tayo, Oscar. Apay ka di, Olga. Diret saan nakman? Apay alikliklikan na kon. Ni, saan mo ta? Saan ka alikliklikan, Olga? Tanulikliklikan ka. Nagpaiyakarak ko man ito oras ti shift ko diti fast food chain. No talaga adi naklikliklikan. Apay nga rod ang nagbaliwon ti panakilangan mo kanyak. Ha? Apay amasansan sumarungkar ka iji balay no awanak. Olga, masansan lang nga awan ka iji balayo. Takanayon nga minakaduam dagiti gagayem mo. Ha? Napatpatag ngamin nga amang kan kadagiti gagayem mo. Ti pa nagpaspasyeryo. Ngam tagtalinaid ka iji balayo. Tapno mataripatom kumata anak mo. Anya? Husto timbagaksan ka di. Mabalin ka di? Di mo kumadakdakamaton ti maipapan iti dayjay nga ubing? Makitam? Nangagmula nga imbagak ti may papanita anak mo sa balin ti jar mo. Naimbag pa ni manang mo, Feli. Madlaw a responsable. Kang runaan ita amin. Iso ti bigbigbigan ti anak mo nga inana. Anya? Di ka agin kikalaat. Imposible di mo amo amas bigbigan ni neneng amami na ni Feli amanang mo. Ngam iti si ka mismo nga inana. Anya ti ko na madamagam, Olga? Da kayo ti kanayon nga da diti balay. Tunggal sumarungkar ni Oscar. Asino ti mga asikaso kan kwa na? No umay dito'y ni Oscar. Kanayon man, animanang mo afili ti sapulan na. Anya? Kastamatan ni neneng nga anak mo. Kinapudno na. At dapayin sumagmamano adaras nga impakada nakadakami kan ni nanang mo, damanang mo afele kan ti anak mo ani neneng. Ha? Day tatagpaysaw. Apay ay adamdamagam. Tatang. Nay, apay nga atumartara igid mo tandag itilwam, Olga. Awan tatang. Saan daklatan ng ikaskaso? Awan na nyaman na daytoy. Sigurado ka? Awan tatang. Kasi tinakunakon. Saan daklatan ng ikaskaso? Awan anyaman na daytoy. Neneng? Ha? Apay, tita? Ha? Tita, kunam kanyak? Wan, tita. Neneng, apay at tita ti awag mo kanyak? Siyak ti mamim. Ni Mami Feli, ti mamik? Anya? Apay ka di, tita? Ibagaman kanyak, neneng. Insuro nakakadi ni Manang Feli ang mga awag kankwana iti mami. Saan? Apay nga rod ang mami ti awag mo kankwana. Kat tita ti awag mo kanyak. Isumot ti mamik? Ni Mami Feli? Anak,
Sige tita, panawan ka. Diyos ko. Anya da ito amariklik na kita. Apay masaksakit anak. Apay kastoy mutan. Idi, kaslawan ang yaman na kanyak ni neneng anak ko. Apay nga itakas to'y mutan. Nalaos tipan na kapasakit ko. Apay yan. Anya day ko nam, anak ka. Kaya't ko ti agabroad, tatang. Katadalat na kan kaday taa, Olga. Nairuam kami mo, nakanayon nga awan ka. Ngam aguray ka man. Apay nga ama kasangsangit kamutan. Tatang, Ne, apayan Olga, anak. Anyat mapaspasamak ka. Apay nga agsangit kamutan. diyak kami ni pagarup, tatang. Diyak pulas ni namnama. Di, anya. Nagsakit gayam. Nagsakit, tatang. Anya ayat kayat mo asawan. Umuna. Tipan na kay bawing direk na ni Oscar ka ni Manang Feli. Sayta. Tiyadada pa ng bigbig ni Neneng nga inana ni Manang Feli. Gamiti siya kapudpud no nga inana. Diyak laim pagarop akastoy kasakit ti marik nagtatang. Diyak pala simpagarop. Diyak amo no anya talaga tinapasamak manang Emmy. Taapay akala at meten anakarignaak iti nagpaiduma asaem. Idi mismon anangeg ko iti bibig ti anak ko nga anti ti awag na kanyak kat mami kunana kaniikit na. Malaksid iti dayta kanayunan pay asaem anariknak ti pannakaibawing tirik na ni Oscar kanimanang ko. Tapno makalipatak, nagabrodak. Katikang runaan pa'y anang tulong kanyak, damanang ko a Feli ken Oscar, nga agayan ayaten iti daydi akanito. Masansan nga awagan nak ni Manang Feli, kat ipakasarita na kanyak ni Neneng, tabarang mabawing mutlaeng tirik na ti anak ko, kat bigbigan nak mutlaeng nga ina. Banag nga ar-ara paapag itan manang. Nagkalaysan da Oscar kan Manang Feli, kat isudan titimakder anaganak ni Neneng. Ngam kanayon lata nga ibagbagada iti anak ko, asyak ti inana. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Olga. Pagayam nga Olga, no jak narik na iti surat mo ti panagbabawim, sidiran ka kumamot ket. Ngam gapo ta inaklon mo ti panagbabawim iti udi na, asi ti mariknak itaken ka. Anyan nga agpayso pagayam ko, naangaw ni gasat saan ka di? Idi damo, di mo pulos maaklon ti anak mo, kat pabpabasulam pa'y gapo iti napasamak kan ka.
Idinto nga agdadatamet a nagayatam ti napagteng mo, kat awan apulos ti basol ti anak mo. Sikan a mismo tinagkuna, adi mo ingkaskaso ti anak mo manipod impas ngay mo. Ngam idi agangay, nariknamon ti saan a panang bigbigken ka ti anak mo. Para kanyak, saan pa'y anala daw ti amin pagayam ko. Kat sapay kumata aramidam ti amin, tapno mailintag mo matlaang tinagbiddotam, kan maipaay mo ti pamatag, arumbang apara iti anak mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Dintun, mapuna